Bibin apa? Dari tadi itu Bibin kan udah nunggu. Bodoh amat. Nih, diam, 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 diam. Aduh, lu bener-bener biang kerok lu. Nih. Aduh, hei, Met. Awas ya. Kagak bisa. Hei. Habis udah dagangan gue dikerjain dia mulu. Ah, bener-bener bikin buntung nih sepatu nih. Bikin gue sial aja. Ngapain gue bawa-bawa lagian juga. Bung Dudadang. Waduh, udah pasti bini gue yang cantik gulitik, cakep gue lekep, pasti bakal seneng banget. Masalahnya gue beliin kue ulang tahun. Tapi gak ngapa-ngapa, kagak ngapa-ngapa. Biar kuping agak nyambung, yang penting dia bini gua. Weh. Happy birthday to you. Happy birthday. Waduh. Nokan? Kenapa Samin? Aduh, aduh, aduh. Wujuk busrak. Ini kerjaan siapa sih nih? Bener-bener bikin sial nih sepatu. Kabur aja dah gua. Daripada dimarahin. Woi, ini kerjaan siapa nih? Naruh sepatu jalanan. Aduh. Kue buat hujan hati gua hancur. Aduh, kalau ada gua jedotin lo. Suwe banget dah. Memet, kok orang kaya nggak pakai sepatu? Katanya orang kaya, Met, tapi sepatunya cuma satu. Lu bener-bener bikin gua kesel lu ya. Hah? Rasain nih. Hah? Enak lu, ngatain orang kaya sih lu. Emang enak. Waduh, kok pada kejar gua juga? Aduh, Yaya mana sih? Katanya mau ngasih kejutan, tapi belum pulang juga. Assalamualaikum. Yaya, Yaya dari mana aja? Katanya mau ngasih kejutan buat Bibin. Ini pasti kejutan buat Bibin ya. Ih, ini apaan ya, ya? Kok ya jahat banget sih kasih Bibin sepatu butut begini. Ih. Yaya minta maaf ya. Sebetulnya Yaya udah nyiapin kue ulang tahunnya. Terus hancur. Ini gara-gara sepatu jelek. Yaya, Bibin itu dari tadi tuh melek. Nungguin Yaya pulang tuh. Melek tuh, melek tuh, melek. Nggak tidur. Maksudnya sepatunya jelek. Jelek. Sabar, sabar. Makan nasi sama janda. Tapi Yaya, Oh, janda nggak denger. Kayaknya Bibin nggak asing deh lihat sepatu ini. Maksudnya? Ini mirip sama sepatu idolanya Bibin. Siapa? Punyanya Bang Haji Rhoma. King Dangdut itu Yaya. Tuh, mirip kan? Oh, yang Mirip kan Yaya? Persis banget ini mah. Yaya, bukannya Ria Ricis. Ini Bang Haji Rhoma. Bodoh amat ah. Boncis kek, Ria Ricis kek. Bibin coba ah. Siapa tahu Bibin juga sukses kayak Bang Haji. Cobain ah. Enjeh. Ini. Wah. Hati-hati. Bagus ya, Yaya. Warnanya ngejreng. Kincling. Pas banget. Bagus kan? Bagus kan? Karena begini nih, begini kangennya. Musik udah siap. Oke. Ya, ini mana musiknya? Musiknya nih udah siap nih. Duh, pak, di, pak, duh, pang, dong, pak, dong, pang, pang, dong, dong, pak, di, pang, pak, pak, di, dong, pak, di, pret. Gua kata juga apa? Renje sih lu. Ya, Ya. Sakit. Sakit ya, ya. Dipegang gua belum, lu aduh. Sakit ya, sakit. Aduh, kayaknya kaki Bibit keselak. Ini kudu dibawa ke tukang fotokopi, tukang ngurut nih. Ya. Aduh, jangan marah-marah sama Bibin apa. Dari tadi itu Bibin kan udah nunggu. Bodoh amat. Nih, diam. Aduh, lu bener-bener biang kerok lu. Nih gara-gara lu nih, bini gua keseleo atau kagak? Sial banget. Suwe banget lu. Aduh. Genteng dari mana jatuh tuh? Ya. Bucuk busrak. Ya. Nggak sakit kan sepatunya? Nggak sakit sepatunya. Sakit kan? Udah, kang ngurut ayo. Aduh, ayo berobat. Apa dia? Ini. Oh, salah ya? Yom. Salam. Lim. Pecel lele, Lim. Udah lama nih gua nggak makan pecel lele lo nih. Iya, Pak Ustadz. Mesennya lele apa ayam? Dulu. Lu kenapa ngegang begitu? Ada masalah apa sama lele lo? Hah? Lele saya sih nggak apa-apa, Pak Ustadz. Ada semua. Cuma ini tadi masalahnya si Memet datang ke sini. Bikin rusuh. Dia ngelempar saya pakai sepatu. Kena dah tuh lele saya. Oh gitu. Kenapa lu nggak tangkis? Iya, cepetan sepatunya, Pak Ustadz. Oh. Dulu. Kenapa muka lu pada? Ini Pak Ustadz, gara-gara foto-fotonya Memet, kami semua diserang tahun. Itu dia, Pak Ustadz. Gara-gara sepatu jeleknya si Memet itu, Pak Ustadz. Lele saya juga sakit. Emang nggak beres tuh anak, Pak Ustadz. Si Memet dan si Asep harus kasih pelajaran. Hamas, Sobirin. Allah sangat dekat sama orang yang sabar. Pergi. Bang Saleh, mau ikut nggak? Iya. Iya, pergi. Pak Ustadz. Jangan ribut ya, ingat. Apaan? Saya mau ngikut mereka ya, Pak Ustadz. Saya juga mau bikin perhitungan sama si Memet, ya. Ya udah sana. Lim. Yang layanin gue siapa? Hah? Udah, Pak Ustadz mah ngelayanin sendiri aja. Saya udah percaya banget sama Pak Ustadz. Gak masalah percaya, ntar kalau gue dipatil sama lele gimana? Ah, rese sekali mah. Dengan gue nyusul dah. Kenapa sih? Perengat-perengut. Darling, kenapa ya? Hah? Kenapa sih? Mama katanya itu, sama setelah mama ke. Met, kenapa ge? Perengat-perengut ke wong loro ge? Mama ke tolong sampein ke orang sebelah Mama ke, ini semua gara-gara dia dan Memet gak mau ngomong sama dia. Mama ke bilang sama dia, emang dipikir saya juga mau ngomong sama dia. Memet? Mamanya sampai lagi ya, dia ini jadi orang kagak tahu berterima kasih, malah nyusahin hidup temennya yang udah nolongin dia. Ih. Mama kan tengok kanan, tengok kiri. Udah jelas alasannya apa sih? Perengat-perengutnya. Coba katakan sejujurnya kalau mama kayak blegedes kayak kue. Pret! Memet mana Memet? Memet! Keluar! Memet keluar! Kenapa kue warga-warga ya? Kok? Aduh, orangnya mama kayak keluar. Mati muda kayak caranya blegedes. Memet keluar! Ini kita harus ngomong, Sep. Apaan? Lu mau digebukin warga, Sep? Ngumpet. Rame-rame ngomongin mama ke, kenapa berisik banget ya? Misi. Mama ke, Apa? mana Memet sama si Asep? Memet sama Asep udah bikin rusuh di warung pecel lele saya. Saya dilempar sepatu sampai kena lele saya. Urusannya karo Memet apa? bikin bengkak muka kita nih. Di setengah tahun, lihat nih, lihat, lihat. Memet harus tanggung jawab. Berisik.